منتخب تاجیکستان در گروه ی با دسته‌های آرژانتین، اسپانیا و کامرون مبارزه خواهد برد. شرایط خوب دارن 15-20 متر آشخانه برای خوردنشون. مربی پیش از مشق برآمدن در میدان مربی ما اینجا جمع میشن. Сейчас к нам пришла поддержка из Японии. Если вы сами обратили внимание на матчи этой команды, они в атаке хорошо играют. Ну, у нас сборы, тут трехразовые тренировки. 11 июл در цюрих شویتساریا مراسم قرعه‌کشی چمپیونات جهان اوید به فوتبال میان دسته‌های 17 ساله برگزار شد. منتخب تاجیکستان در گروه ی با دسته‌های آرژانتین، اسپانیا و کامرون مبارزه خواهد برد. و امروز منتخب تاجیکستان در شهر نورک مرحله اول آمادگی‌های خود را به چمپیونات جهان آغاز کرده است و ما به خاطر شناسایی با روند آمادگی‌های منتخب تاجیکستان به این چمپیونات به شهر نورک آمدیم. این مهمانخانه سیاره هست که اینجا منتخب تاجیکستان قرار دارند و عین زمان وقت استراحت بچه ها است. البته ما آنها رو خلل نمیرسانیم، اما با مسئول مهمانخانه صدرالدین شریپوف میخواهیم در اینجا چند صحبت هم دایر بدهیم، زیرا خود صدرالدین شریپوف تاریخ زیادی این مهمانخانه رو یاد دارن. هم به قول او در این مهمانخانه چهره های شناخته فوتبال سابق دوران شوروی و تاجیک البته یک زمان سکونت هم کردن. خوش میکنم. خب کیها بودن آنهایی که در اینجا استقامت میکردن؟ راستی در دوره شوروی هم همه کماندهای سابق های شوروی در اینجا مشق میکردن و چمپیونات پریز دالتابویف در شهر نورک میگذشت. کماندهای قیرت الماتا، کوزباس، کیمر، نفتچی، باکو، بتالوس، زاپاروژ و بسیار کماندهای دیگر در اینجا از ماه فوریه آمده چمپیونات دالتابویف را میگذراندند. و همون فوتبال بازان سرشناس، مربیان که ها بودن که من راستی مارک تونیس رو یاد دارم. لیوری پاولش مشق می‌دادن کماندی پامیر دوشنبه را که در لیگ عالی بودن. ما همون فوتبالیستای پیشتر رو یاد دارم. ادوارد گس رو یاد دارم. رشید رحیمی رو، نوردین امری رو یاد دارم. مرادوف رو یاد دارم. عبدالله مرادوف یاد دارم. باتورینکو رو یاد دارم. مناسن رو یاد دارم. همین آنها سالهای دراز در این مهمانخانه زندگی میکردن. حال حاضر همین بچه‌های ما که اکنون ملت در چمپیونات جهان معرفی میکنن در کدام شرایط استراحت کرده ایستادن بود و باش هست در اینجا؟ به راستی همین بچه‌هایی که امروز در چمپیونات جهان رهسپارن در خانه‌های خوبترین زندگی میکنن و آنها این رو به این لایق همین خانه‌های هستن که اونها در همین خانه‌های اقامت کنن، زندگی کنن. شرایط خوب دارن. 15-20 متر آشخانه برای خوردنشون، 100-150 100 متر میدانی که اونها هر روز مشق میکنن. شما چی اندیشه دارید اوید با افتش ما در این گروه؟ من راستن کام بیش اگه این فوتبال بچگانه است، ممکن که بچهای تاجیکستان از اینها خوبتر باشن. اگه ما بهادی آرژانتین، کامرون، اسپانیا رو با کماند یکچیری کلانسولان بهاداری کردن بودن. نو کماند جوان است، ممکن جوانان تاجیکستان ما فکر کنم خوبترن. اگه ترس داشتن در لازم نیست. فوتبال این مبارزه است و شخصی به میدان میبرد و باید نترسد و هر وقتش غالب حس کند. من غالبم و از بالای هر کس غالب شده میتونم و ملت من ملت غالب است. در اینجا برای بچه‌ها همه شرایط ها میرسد و من خواهش میکردم که حال حاضر ما را راهبردی کنن تا ببینیم البته جای خوراکوری بچه‌ها چگونه است و جای مشق نظریوی که آنها در اینجا ابراز داشتن چگونه است. من خواهش میکنم از شما. یک نکته رو هم باید ذکر کنیم که در قیاس با آنی که هوا خیلی تفسان است هم در نورک و هم عموما در تاجیکستان، اینجا خیلی هوای سلقین است و من فکر میکنم که خیلی راحت است برای بچه ها مشق کردن. اتاق هم فکر میکنم درست هم خیلی اینجا اتاق درسی منتخب کچین تاجیکستان است که از ساعت 9 شام تا ساعت 11 در اینجا همه مربی ها با فوتبالیستان درس میگذارن. فقط ساعت 11 انجام درس است و بچه‌ها رو بعد ساعت 11 جواب میتن. اینقدر سخیرن مربی‌ها که در مکتب میانه چنین ندیدم. درسته بچه‌های کلان اینا فوتبالیستای کسبی شدن. یعنی مردهای کاملا نه؟ هر طلباتی که سرمربی میکند با بچه‌ها باید خوبی قبول میکنن. تلفن اونها رو میگیرن از دستشون، همشون در دیگر جا میمونن و اونها در وقت دست شما اگر باور کنید من میخوام شاهد باشین اگر
садо шнида намешавад ки ҷавонанд ва метавонад یعنی همه طلباتی که جانی مربی پرا агар дар паси дар бисти фикр мекунӣ одам нест من فکر میکنم که همین گونه نظام و ترتیب باید در دسته باشد چون که بدون نظام و ترتیب هیچ وقت کار نمیشود فکر میکنم که همین وطنشون همین دوست به شک شبهه آنها وطن دوست میدارن و نورعلی از این گفته ها برمیاد که خیلی با جدیت تام منتخب ما با اون چمپیونات آمادگی میبینند. من خواهش میکنم که ما رو با آشخانه هم رهسپار کنید. بیا شرایط خب من این آشخانه‌ای که هر روز بچه‌ها در اینجا تناول خوراک میکنند و باید بگوییم که در این آشخانه تمام شرایط ها مهیا هست و بر طبق گفته مسئولین اصولا راهبریت خود دسته برای یک هفته اگر خطا نکنم برای یک هفته خوراکی های خود را درخواست میکنند. درست گفتم؟ نهاری نصف روزی بیگاری درخواست میکنند. همون خیلی تیار میکنند. اصلا از چی عبارت هست همون خوراک بچه‌ها؟ نهاری قریب هم چیزهای شیرین میپزن برای نصف روزی خوراک یکم میکنن، خوراک دیوم چی که خواهد کتلت میخورن، گوشت میخورن، گوشت پلاو دکاز میکنن. شام دا با همین یکم دیوم میتونن. همین نمودی میوه در خوراکشون میبینم. هم بعد دونگی ها داده میشه همه چیزها. فقط کامپوتای اوهای مینرلی خیلی چیزا داده میشه. فقط کامپوتای همه طبیعی میوه‌جات تاجیکستان. فقط همین خیلی خوراک رو میتونن. یعنی از این لحاظ بچه‌ها یگان ذره تنقیصی ندارن. براستی بار دیگر اگر تکرار نشود من چنین شرایط برای خوراک دادن ورزشکاران یکم بار میبینم. این درجه عالی است. من گفتم که اگر در دوره پیشتر من چیزها دیده بودم من به این درجه به این خیلی درجه بلند دادن خوراک از روی خواهش خود مربیان دسته یکم بار میبینم. فکر میکنم ولی خوردن میوه‌های تاجیکستان البته باز همون افتخار وطنداری را هم زیادتر میکنه. خلاصه گفتن که برابر با غذاها با میوه‌جات‌ها در وجود هم البته در وجود فوتبال بازا هم همین حیثیت ملی را نسبت وطنداری را تربیت میکنه. تصور که شفتالوی تاجیکستان رو میخوری، سیب تاجیکستان رو میخوری و مثلا کجا رسد با اناناس و بنانی خارج. البته شوخی کردم که مثلا افتخار ملی را بلند میکنن اما گمان میکنم در پشت هر یک شوخی اندک جدیت هم هست. ما باید افتخار داشته باشیم. بله. تمرین های دسته از روی رژه معین صورت میگیرند. ستاد مربیان یک ساعت پیش از شروع تمرین ها بار دیگر جمع شده نقشه کاری روزانه را تحلیل و بررسی می نمایند. مربیان پیش از مشق برآمدن در میدان مربیان اینجا جمع میشوند، مشق معین میکنند، مشق معین کردگی خود را در میدان با شاگردان خود اجرا میکنند. هر روز همین کارو میکنید؟ همین کارا پیش از مشق برآمدن. چی نتیجه میدهد با اندیشه شما؟ با اندیشه من با شاگردان خود چیزی خوب میده با شاگردان من. میبینم که در هیئت ستاد مربیان هم یک خارجی هم هست. اون نقشه چی بود؟ چی نقشه بازی میکنه؟ من مربی میباشم. میدان مشق فوتبال بازان در مسافه همگی 200 متر دورتر از مهمانخانه قرار دارد و ما با جای مشق بچه ها آمدیم. آخرین مشورت رو اینجا مربیان برگزار میکنند و مربیان دیگر در اینجا میدان مشق را آماده میکنند. Fica testar. Soltar. Движение ичгам набурая топ. Ичгам надора. Vai. Sunat. Шаҳр нестам чоркиҷара нигоҳ накун, буромад чӣ кор намекунам. مشق‌ها زیر رهبری سرمربی زین‌الدین رحیم‌الله صورت می‌گیرند.
با او در این جمع آمدی آموزش مشقی مربی معروف و سابقه‌دار موبین ارگاشف و متخصص ژاپنی موساشی میزشوما به حیث مشاور و یاور کمک می‌رساند. Сейчас к нам пришла поддержка из Японии. Как говорится, Япония у нас как, считаем ее как машина. Вот специалист из Японии тоже помогает нам. В основном Мубин Эргашев тоже, вы знаете, как он и тренер сборной национальной нашей, и тренер из Сихлола был. Так как у нас свои тренера тоже, понимаете, у нас тоже грамотные ребята, тоже есть. Вот один из тренеров, это Мубин Эргашев, который сейчас очень много тоже дает, помогает мне, очень много дает в физике, очень много дает в технике, в тактике. Тоже, да, вот то, что мы делали, сейчас мы еще это вдвойне делаем. Ну, в первую очередь, это отрабатывали вот на протяжении, сколько дней уже, 9-й день, это игру в обороне, что хромает у команды, к сожалению. Вот это, и развитие атаки. Развитие атаки, ну, все, конечно, ведет главный тренер, спрашиваем, мы подсказываем. Я думаю, так, к концу сбора вроде более-менее ребята начали понимать, чего от них хотят. مطابق ترتیبی مقرر شده هر یکی از مربیان کار مشخصی خود را به اجرا می‌رسانند. Зайниддин Раҳим бо Мубин Эргашев бисёр тренировка гузарондесам. Аз болои тактика кор кардесам. Камбудиҳое ки ҳастак ислоҳ шудааст. هرچند گروه ما را گروه مرگ میگویند اما فضا در منتخب خیلی آرام است و هر یک نفر به نتیجه قرعه کشی بدون واهمه و ولوله مناسبت میکنند. ستاد مربیان و خود بچه ها آرامانه و از روی نقشه مشخص کار خود را انجام داده به مسابقه آمادگی میگیرند. Во время тренировки, очередной тренировки вечерней, у нас ребята, которые получили травму, они сидели и, типа, как мы знаем, что 11 числа произойдет жеребьевка в такое-то время, в такой-то час. И во время тренировки они что-то воскликнули, ребята говорят, все, известна группа, знаете, аж мурашки по коже, там узнали группу, что это у нас Камерун, Испания и Аргентина. Ну, Как воспринимали? Ну, как восприняли? Это чемпионат мира, во-первых, там слабых команд нет, это мы все знали, если мы... Это финальный час. Это финальный час, да, если, чтобы не играть с такими командами, нам не нужно было выходить, во-первых, это чемпионат мира, но так как мы вышли, такие команды, ну, что такого, они тоже футболисты, мы тоже футболисты, мы будем показывать свой таджикский футбол, на что мы умеем, что мы не умеем. حتی بازی کردن مقابل چنین دسته‌های پرقوت را آنها برای خود افتخار هم می‌حسابند. Будем биться, будем играть, мы не боимся. Ну правильно, а что бояться? Что бояться? И что, и вот как некоторые болельщики мне пишут, отвечают, вот как вы, почему вы так говорите, что хотя бы там скажите, что мы будем, и да, ну мы будем биться, ну что, тогда давайте мы не поедем тогда. Что, мы испугались, скажем. Так как говорится по-русски, волков боятся в лес не ходить. Что, будем играть, будем показывать свой футбол. Это вы знаете, как приятно, что таджики будут играть с аргентинцами, будут играть с Камеруном, будут играть с Испанией. Когда это было? Это вы понимаете, это удовольствие с ними играть. در جمع آمدی نوبتی آموزشی خود ستاد مربیان بیشتر به موضوع آمادگی‌های تکنیکی و تاکتیکی دسته اهمیت می‌دهند و حالت‌های بازیگزاری گوناگون را کارکرد می‌کنند. Мы акцентрируем внимание на технико-тактические действия своих ребят. Если вы сами обратили внимание на матчи этой команды, они в атаке хорошо играют, а вот, допустим, питерский турнир показал, что много недостатков именно в обороне. Поэтому отрабатывается именно этот аспект. Да. Вот идет именно подготовка, уже мы работаем тактические действия. Общие физические действия у нас утром, после обеда у нас тактические действия. Сейчас отрабатываем, как, что. То, что мы показали, например, в Малайзии, сейчас уже в Саудовской Аравии. Мы сейчас готовимся так же, как вы знаете, у нас в октябре будет тоже отборочный чемпионат Азии. برای مکمل گردانیدن دسته به هیئت بازیگران نو هم جلب شدند. Пригласили ребят, которые у нас 2001 года. Это у нас вот Мубин, потом Манучер Сафаров. Также и молодой у нас игрок сейчас Салам Ашур Мамадов тоже его пригласили. Вот эти ребята, и из ЦСКА тоже ребята, Зока по кличке. Когда вас пригласили? Ну, это было 3 месяца назад, когда сказали, что идет отбор на чемпионат мира.
Ну вот я приехал. Ну, у нас сборы, тут трехразовые тренировки. В принципе, мы готовы дать бой. Ну, поначалу было тяжело, а сейчас уже стало намного лучше. Ну, как бы, сейчас уже легче. дар доираи баргузории ин ҷамъомади омӯзиши машқӣ мунтахаб чанд бозии санҷишӣ ҳам доир намуд. агар аз як ҷониб баргузории ин гуна бозиҳо бозии дастаро тақвият бахшанд, аз ҷониби дигар маҳз ҳамин бозиҳо боиси лат бардоштани бозингарон мешаванд. Травмированных очень много, как скажу, понимаете, у нас по подготовке у нас также проходят наши очередные чемпионаты первой лиги, тоже проходят, понимаете, вот ребят наших не жалеют, бьют, как могут, так и бьют, понимаете, и вот очень много травм. Вы сказали им, что? Ну как говорить, это понимаете, если кто, как у нас девиз такой, боишься, лучше не выходить, понимаете. И вот сейчас, видите, у нас в основном Недоер Забирова нету в строю, Суэров Рустама нету в строю, травма. Халиков умеет тоже сейчас под травмой. Ну, очень много. И Муля Матхон очень серьезную травму тоже получил. Это в Турции он еще ее получил. Понимаете, ну, доктора работают, лечим. Будем, дай бог. аснои машқи бачаҳо мо бо ду нафар футболбозони мунтахаб ки мутаассифона лат бардоштанд суҳбат кардем. Умедҷон Холиқов ним муҳофизатгар ва Ислом Зоиров ҳамлагар. агар хато накунам Умедҷон дирӯз шумо лат бардоштидан дар бозии дирӯза ки боис хата буд. Худ чӣ хел шуд ки лат бардоштед? ман дар он ҷо бо ту мерафтам ва ҳамлагари дастаи ҳариф пӯи маро зер кард ва дар он ҷо лат хӯрдам. сахт дард мекунад? бале. хуб духтурон чӣ мегӯянд? аз 3-4 рӯз пас метавонӣ ба майдон баравӣ. яъне 3-4 рӯз пас муҳлати кӯтоҳ аст. хуб исломҷон шумо чӣ? ман имрӯз дар машқ поямро зонуям майиб шуд. куҷои зонуат буд? ислом умед шумо ҳамин маросими қуръакашӣ баргузор гардид, шумо дар куҷо будед ки аз ҳамин чиз огоҳ шудед? дар машқ. Ки гуфт? Ки гурӯҳ? баъди машқ мураббиёи мо ба мо гуфт ки дастаи Камерун ва Испания ва Аргентина мо бозӣ мекунем дар чемпионати ҷаҳон. умед чӣ хел қабул кардем ҳамин гурӯҳро? гурӯҳи хуб аст ва мо ба худ боварӣ дорем ки мо метавонем аз гурӯҳ бараем. аз гурӯҳ мебарем ислом? ҳаракат мекунем. ҳоли ҳозир ҳаво хело тафсон аст. ин ҳавои тафсон мушкилӣ намеорад дар машқҳо? албатта мушкиле, но лекин мо одат кардем. шароитҳо дар ин ҷо барои будубош ҳама нағзанд? хуб аст. چند وقت مشق میکنید ساعت دیگه؟ 3 вақт. 3 вақт машқ мекунед? саҳар соати 11 ва бегоҳ соати 5. соати 6 саҳарам мо мехезем ба кӯҳ медавем машқ мекунем. дар кӯҳ ҳам медавем? бале омодагӣ мебинем. хуб инаш барои чи аст кӯҳ давидан? барои ҷисмон сахт будан. умед ислом ба ҳар сурат номи Аргентина, Испания бисёр номи муқтадир аст. аз ин чиз ҳазар кардан мумкин ё ки ифтихор ки мо бо ҳамин дастаҳо дар чемпионати ҷаҳон бозӣ мекунем? ифтихор кардам дар чемпионати ҷаҳон бозӣ мекунем бо чунин дастаҳои пурқувват. хуб умедҷон ифтихор кардан мумкин ё ки зонуҳо андак меларзанд? ифтихор мекунем ки мо ба чемпионати ҷаҳон роҳат гирифтем ва бо чунин дастаҳои пурқувват бозӣ мекунем ва бозии хуби худро нишон медиҳем. аз ворисони Месси наметарсед? не наметарсед ислом? аз ворисони Серхио Рамосу, Раулу? хуб умедвор ҳастем ки албатта лати бардоштаи бачаҳо чандон ҷиддӣ нест ва онҳо баъд аз 2-3 рӯз ба майдон меборанд ва дар ҳайати комили даста машқ мекунанд. Как воспринимали все-таки Аргентина, Месси, это, понимаете, Испания, Рамос, Пуйол, всякие... Это, понимаете, вот эти ребята, которые, вы знаете, что в Малайзии мы тоже, нам говорили, Япония, Малайзия, хозяева поля, там Таиланд, Корея. Да, это все везде уф, это, понимаете. Ну, также Испания, и также это, ну, тоже уф, ну, будем играть, а что делать? Ну, сложная группа, я бы не сказал, что в футбол все могут играть. И наши ребята тоже не исключение. Будет тяжело. Ну,
И выход на чемпионат мира тоже тяжело было. Так что будем надеяться, что нам удастся. агар мабуд пагоҳ чемпионати ҷаҳон оғоз шавад, мунтахаби мо омодааст ё не? Ну, как сказать, мы на 100% пока нет, еще есть. У нас еще, как говорится, еще порох чуть-чуть остался. Это сейчас вот Саудовская Аравия. Потом у нас еще сейчас КАФА начнется, тоже, потом еще отборочный чемпионат. Вот к этому уже будем подходить. Сейчас мы в Саудовской Аравии повезем 21 игрока. Проверим еще, кто как, кто достоин, кто не достоин. Мы выбираем лучших. Да, вот сейчас, как говорится, вот опять будут говорить, вот того не взяли, того не взяли, ну уже поздно, потому что мы, как объявляли, до мая месяца у нас были ворота открыты, там приглашать, да, кого успели, мы пригласили, понимаете. Поэтому, ну, осталось чуть-чуть, ну, все, что есть, все, что будет, все покажем. муҳимтар аз ҳама ситори мураббиён ва бачаҳо ба худашон боварӣ доранд. мо ҳам боварӣ дорем ки дар марҳилаи ниҳоии чемпионати ҷаҳон дастаи мунтахаби наврасони тоҷикистон бо муваффақият баромад мекунад. Я верю в свою сборную и думаю, что мы сможем выйти. У наших таджиков есть дух. Вот это самое главное радует, понимаете? Отлично. Что дух есть, вот это самое, мне вот это уже хватит. А там мы сделаем все возможное, что получится. хотиррасон мекунем ки мунтахаби тоҷикистон дар гурӯҳи Е бо Аргентина, Испания ва Камерун якҷоя баромад хоҳад кард. мо аз он тарсу ҳарос надорем ки Аргентина ворисони Месси ва Дибала ҳастанд. аз он тарсу ҳарос надорем ки испаниҳо ворисони Серхио Рамос ва Коста ҳастанд. ва ҳам тарсу ҳарос надорем ки камеруниҳо ворисони Самуэл Этоо ва Роже Мила мебошанд. ин мунтахаби тоҷикистон аст ва ба гуфти сармураббии мо Зайниддин Раҳимов, онҳо барои он дар он ҷо баромад мекунанд ки футболи тоҷикиро ба оламиён нишон бидиҳанд. ин барномаи футболи тоҷик буд ки аз омодагаҳои мунтахаби тоҷикистон аз шаҳри Норак барои шумо пешкаш кардем. дар ҳамин ҷо барномаи мо ба анҷом мерасад. варзишро дӯст доред.